Alan Jones dwi, a dwi'n reidio Enduro. Gareth Jones dwi, da ni wedi gwneud canol y Enduros fi am rawd. Fi yw Rhys Evans, a fi'n reidio'r Enduro i Clwb Beic Modur Dyfed. Mae'r Enduro yn dod o'r gair endurance, a'r gamp yw cadw ar y beic ar hyd llwybrau heriol mor hir a phosib. A mae yna lwyth o glybiau yma yng Nghymru. Clwb Beic Modur Dyfed wedi dechrau ysbyty 15 mlynedd, aelodau lleol, Llanber, Castellnewydd, Crymych, Aberystwyth. Yn y 15 mlynedd ni wedi codi tua 60,000 o bunnoedd i elusennau lleol, trwy'r arwyn Rhys Memorial, Caio Enduro, a Brychfa Enduro, a ambell rali. Dwi byw yn Ffestiniog, oedd yn had y rasion ifanc, ond yn anffodus does dim tracia llawer iddyn ni, so da ni'n trafeilio dipyn i fynd i rasio. Mae'r clwb Dyfed Dirt Bike Club dim o dda iawn efo ni. Mae yna 100 o aelodau yn clwb Dyfed Dirt Bike, a wedyn da ni wedi cael yn dewis i gynrychioli'r clwb yn Ffrainc. Ffrainc, man gen i'r gamp, lle fydd y Dyfed Dirt Bikes yn cystadlu mewn pencampwriaeth anferth. ISDE, International Six Day Enduro. Hwna yw gamp Olympaidd o'r byd enduro. Lle mae reidwyr yn reidio byti 8-9 awr y dydd yn ymal, mae fe'n hir, mae fe'n galed, a beth sy'n o flaen y boes hyn, maen nhw'n cystadlu'r mynd goreon yn y byd. Yr un cwrs, yr un amser, yr un pob peth. So mae yna'n rhywbeth sbesial iawn yn gallu mesur yna'n erbyn y goreon. A pwy o wir, mae'r ein digon da i fod rai o'r goreon yn y dyfodol. Eleni, blwyddyn mawr i ni, mab Rhys yn cymeryd rhan, yn hynod y falch bod e'n cael y cyfle cymeryd rhan, a hynod y falch bod yna 2 reidr profiadol bob ochr iddo. Fi wedi gwneud lot o'r clwb dros blynydde gyda dad yn bod yn aelod, a fi wedi helpu mas a trio wneud gymaint y fi gallu. Mae fe'n lot o sport. Mae fe'n anrhydydd mawr i cynrychioli'r clwb yn yr International Six Day Enduro. Mae fe'n un o'r events mwyaf sy'n gael yn yr Enduro. Mae dipyn o risg yn evolved, a chybod, obviously, off-road ydi o. Mae yna bob math o goed, cerig, hafonydd, llefydd llithrig, glyb. Mae yna dipyn bach o bob dim, so ydych chi'n gorau iwsio'ch pen. Nes i'n dorri'n hoes blynyddoedd yn ôl a colli calon, really, a rhoi gorau iddi. A dwi wedi trio lot o sport gwahanol, rhan fwyaf o bob dim, really, ond does na ddim byd i cymaru nhw. Ti wedi bod am motobeic a rasio yn bendig, mae'n rhywbeth special, dwi'n meddwl. Fi'n eitha nerfus, mae fe'n rhywbeth mawr, ond rhaid ni edrych mlaen a jyst trial yn gorau i wneud e. Llwch chi ddim ennill ar y diwrnod cynta, llwch chi golli fe. A llwch chi ddim ennill ar yr ail diwrnod, llwch chi golli fe. Llwch chi ddim ennill efo'r trydydd diwrnod, ond llwch chi golli fe. Mae gwmwynt beth i dod i'r diwedd. Os ydych chi'n dod nôl am yna gyda'r medal, sy'n modd pwy liw, ych chi wedi ennill. A na'r nod yw cael nhw gytra'n saff o wedi cwbwlau y gamp.